Informá bo den tur tópiko. Entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku honrando bo konfiansa. Entrevista ku. No pèrdè djis aki ratu, 2 or di mèrdia di Karibe, 8 or di anochi di Hulanda, bo promé edishon di Once a Cup, Always a Cup pa e temporada aki despues di un vakashon bon meresí. E siman aki nos ta ban ku hermana isla Aruba. Einan nos lo kombersá ku presidente di e Fundashon Honra Penshonado na Aruba, señor Richard Kramers. Señor Kramers lo kompartí ku nos nan eksperiensianan kon e trabou di honra penshonado nan ta hasié, kiko ta e inisiativanan ku nan ta bin kuné pa laga e penshonadonan sinti nan mes honrá. Locual ta netamente Once a Cop, Always a Cop tambe semper a para p'e, esta duna honor na esnan ta entrega henter un bida pa sirbi nan comunidad y despues cu nan a baha mayoria dia di nan a keda lubida. So nan no perde prome edicion Once a Cop, Always a Cop cu invitado for di Aruba, señor Richard Kramers, ku lo kombersá ku nos riba Fundashon Honra Penshonado ayanan na Aruba atraves di bo entrevista ku esun original. No pèrdè! Un felis atardi na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius. I un felis anochi kinan na Hulanda. Bon bini den e promé programa despues dje vakansi. Ta tin mester dje vakansi, chunan. Ta tin ègt mester dje vakansi ei. Bon bini den nos promé programa. E siman aki, interesante manera semper, nos ta ban isla di Aruba we. Nos ta ban papia ku tantu presidente komo miembro di direktiva di e Asosiashon di Honra Penshonado. E ta un fundashon ku su metanan praktikamente ta mesun kos ku esun di Once a Cop, Always a Cop, esta duna honor na esunnan ku a sirbi komunidat asina tantu aña i despues ku nan a baha a keda lubidá. I nos sí no ta lubidá riba nan, nos ta duna nan e honor i nos ta kontentu di mira ku na Aruba tambe tin un organisashon ku ta balorá su penshonadonan, lokual eigenlik, ya, aparentemente nos ta biba den un sosiedat ku ora bo bo ta bo por traha etcetera etcetera bo ta konta, pero despues ku bo bai bien bai flit numa. Enton nos ta kere den e kosnan ei, nos ta kere ku nos mester duna honor na tur ku a kontribuí pa awe nos ta disfrutá di e trankilidat i pas ku nos ta gosa di dje den nos komunidat. Mi no ta sigui, pa nos no tarda mashá, mi ta introdusí presidente. Shonnan, e promo no tabata tin un eror den dje, pero ta p'esei nan t'ei ta pa a trese klaridat. E presidente di e asosiashon di honra penshonado di e stichting, señor Emiliano Baar, Baar ku dos A, shonnan, anto miembro di direktiva, alabes yu di un eks hefe di polis, ke en pas deskanse, señor Walter Kramers. Señores, bon bini! Bon tardi, bon tardi na bo persona, tur bo siguidornan i i miembronan. Bon tardi pa parti di Aruba of Antillas sigur i bonochi na esunnan na Hulanda, Europa. Danki. I, i, i e kos ta ku Keremi, ora mi bisa bo rònt mundu, nos tin koleganan na El Salvador, nos tin na Toronto, tur ta siguiendo, Washington, Santo Domingo, tin un par, asina ei, Costa Rica, nan polisnan ta plamá tur kaminda, shownan. Nan si sa kon disfrutá di nan penshon. Un bon bini na bosan, señor um, Walter. Sê mi Walter, sorry, Richard Kramer, ku a pega. Sí, ta ah, ta Walter ke tu bai. Pero un feliz atardi na tur e personanan ku ta sigui e plataforma di Once a Cop, Always a Cop na Aruba, na Antillas, Hulanda. tur parti di mundu, bon atardi, bon anochi. Danki pa aserká nos pa nos forma parti di e plataforma, pa asina ei huntu mi persona huntu ku señor Barr duna un splikashon tokante di e fundashon Balorando Polis Penshoná. Ok, promé ku nos pasa pa e item en kestion, laga nos hende nos nos hendenan lo ta bon pa nan konosé ta ken ta Emiliano Bart i ken ta Richard Kramer. Nos ta kuminsá ku Bart. Ken ta señor Bart? Bo ta polis, bo tabata polis, bo ta penshonado? Kon e kos ta? Um, wow, kon mi por ponele di manera sa bisa in a nutshell? Mi ta polis di no, aña 2002 mi ta parti di e organisacion Cuerpo Policial di Aruba. Puur toeval mi a termina mi uh, PD1 ku de klas 94 hunto ku Kramers. Okay. I um, mi a traha den diferente departamentonan i ainda mi ta trahando. No a baha pensioen ainda, pero esei ta mi meta si. I um, mi persona ta kisas un persona doelgericht. No ta lubida hendenan ku mi ta hopi gradesido na nan. I manera mi ta bisa, mi ta basta fleksibel. Tin ora mi por ta serio dimas, humorostico dimas. So, fleksibel, pero hopi doelgericht i gradesido. Ok. Um, na kua departamento bo ta laborando awor aki? Um, al momento mi ta na na Aruba nan ta yama el BIF, kisas na Kòrsou sigur mi ta BIS, so esei ta interne zaken. Mi ta resien einan na kuatro añanan, pero mayoria di mi karera tabata surveillance-dienst ku mas ku esei tabata recherche-dienst. Ok. Ami recherche-dienst. Ok, ok, great. Richard, abo, pa drenta na aña 94, konta nos algo di bo kariera, bo funshonamentu. Sí, bon, na aña Bo ta 94. representante di IPA tambe, pa Aruba? Um, laat me pone asina aki, no, no representante, mi tabata miembro di directiva IPA Ok. pa International Police Association pa varios aña a haña meneer un dip. Um, ta tratando ketu bai pa wak kon por, laat me bisa, reviva bin con directiva nobo, pero tin miembronan cu ta ketu bai miembro di IPA. Mi mes drenta Cuerpo Policial di Aruba na aña 94 hunto cu señor Barr y actualmente mi ta funciona como leiding eigenlijk oficial di Guarda Nos Costa, cu ta un soorto di vreemdelingentoezicht. Dus na polis mi tabata encarga cu e area di K9, prome cu mi bay over na vreemdelingentoezicht. Nos tabata belast mas tanto cu accionnan hunto cu departamento di droga. Dus casi 30 aña, januari 2024 ta 30 aña cu mi ta forma parti di Cuerpo Policial di Aruba y manera mi a bisa actualmente oficialmente belast leiding di loke nos ta yama kinan Guarda Nos Costa ta e sistema antiano ku mi ta kòrda un biro di vreemdelingen, vreemdelingendienst. Dus si nos por kompar'é algo asina ei. Dus vreemdelingendienst, vreemdelingendetentie, esei ta loke ofisialmente mi ta mi ta enkargá kuné si. Ok. Asosiashon Fundashon Honra Penshonado, Valorando nos Polisnan Penshonado. Kon bin a yega na idea ei? Um, si mi ta tuma e palabra e ora ei pa kontestá. E ta algo ku den tur e añanan servisio ku mi ta den kuerpo ku mi ta wak koleganan a bin, koleganan a bai. Mi kier bai ku penshon, pero mi no tabata wak manera por poko e drukte di bida nan a wòrdu manera aki rato bo ta haña bo atenshon, aki rato, bo sa aki rato. I yen quotes ku ta wòrdu bisa, bo sa duna hende balor, e flor ora nan ta na bida ku nan por hol'é i no na nan morto. I ku tur e tempunan ei ta bayendo a nase den mi persona ku nos por hasi algu pa nan, duna nan nan balor mientras tanto ku nan ta na bida i e atenshon i e honor. I einanan e nasementu, e idea nase ku mi a aserká algun koleganan i nan a haña e idea super great ku mi tin ku yama nan nòmbernan, nan no ta ku nos awe pero nan ta hopi pro pa e plataforma kinanan ku ta. Bon, no, no den volgorde, pero un di nan ta Roberto a.k.a. Budun Brown, Annette Patterson, Ludi Wicks, Pedro de Verona Kok a.k.a. Yonchi, Kutar, Jamal Kutar, mi ta yama ZM, Zoraida de Cuba, Richard Kramers y mi persona. Anos ta esunnan cu ta formando e fundacion al momento. Si mi pone un tiki mas di fundacion, nos ta 100% independiente di e cuerpo, pero mi tin cu laga sa e cuerpo, leiding y totaliteit ta sostene y apoya e causa 100%. So, esey ta e fundacion, e nacimento y e cooperacion di e fundacion. Ok, great. Cuanto aña boso ta existi caba? Nos ta un baby. Sa aki ta nos, ayi nos ta considera nos mes den un forma di oprichting, paso nos salida tabata 1 januari 2023. Mientras tanto, nos a cuminsa cu tur e stapnan den e periodo di pandemia y esey a stroba e desaroyo pa e echt bay full force. So nos a percura cu nos tin tur cos legit, cu nos tin nos statuten, nos ta ingeschreven na Kamer van Koophandel, nos tin nos mesun cuenta di banco, nos ta na DIMP, DIMP ta, como ta yama DIMP? Servicio di Impuesto. Impuesto, Belastingdienst. Y financiën, so nos ta completo. Ok. Pensionadonan na Aruba, bosan mescos cu Once a Cop a sinti necesidad di duna e hendenan aki cu a traha prome cu nos, a abri caminda pa nos, bosan a sinti necesidad di duna nan e honor. Kico ta e actividadnan cu bosan ta concentra mas tanto riba dje pa cu e pensionadonan? Ok, manera mi sa, ainda nos ta considera nos mes den e forma di oprichting. Pa e aña 2023 ta riba nan fecha natal, nos ta acerca nan hunto cu nan familiaresnan y un sorpresa, un gesto pa laga nan sa cu nos ta balora nan, contento pa loke tur nan a siña nos, mustra nos y ainda leu leu por acerca nan pa cualkier coy experiencia cu nan tey, cu nan ta duna nan aporte ainda. Nos intencion ta pa 2024 pa nos por tin mas bijeenkomsten, pero manera mi sa nos ta bezig ainda den e oprichting vorm, so pa 2023 ta riba nan fecha natal so. Mi ke bisa esaki si den e statuten pasobra e tabata tiki ferfelu unda pa hali liña ken si y ken no lo ta considera un colega pensiona. Ora ei hunto cu e fundacion nos a yega na un consensus cu e coleganan cu a baha na pensioen als polis zijnde ta considera cliente di e fundacion. Pero nos tin intencion ora nos lo tin nos bijeenkomsten social cu tur cu ta biba na Aruba y hasta buiten Aruba cu ta un polis lo wordo invita sigur. Ok. Si, si mi por bisa un parte aki. All right. Loke nos ta nota tambe ta ku ora awor aki manera señora Barra bisa nos ta bai serka e polis penshoná riba su fecha ku el hasi aña, pero nos ta nota tambe ku ta bini polisnan òf ex polisnan ku no a paga penshon komo polis, pero semper e amistat, e laso polisial a keda. Anto den e situashonnan ei den futuro e intenshon ta ku ora tin bijeenkomst nos lo organisá sierto aktividatnan. Anto e ora ei e personanan ku ainda tin laso estrecho ku e koleganan, nan ta wèlkòm semper, pasobra hopi biaha por ta bo no ta traha na polis mas, bo a baha ku penshon, pero e amor pa e dienst ta keda. Manera bo bisa, always a, once a cop, always a cop. Always a cop. Bo por ta hasi kualke otro trabou, pero ta sosodé algo, bo instinto polisial ta kick in mesora. I hopi biaha nos ta nota ku e pensionadonan ku no a baha ku penshon komo polis ta na e aktividatnan pasobra nan a keda amigu ku esun ku a kumpli aña. Ok. Loke, si prome bo siguiente pregunta. Sinceramente, ora e idea nace, mi a pensa riba esunnan tabata mi mentornan. Sin lubida, sorry, correccion, sin corda cu e cuerpo no ta solamente di polis. So mi no a hou rekening ora nos ta formando e statuten pa e burgerpersoneel ku tambe ta e un kuerpo di nos, parti di e kuerpo. Kon ku bo bir'é, nos mester hopi gradisí pa nan parti tambe. Bo sa, mi, mi ta, mi ta disinterumpí. Tokante esei, um, den sin mai, dor ku bo ta mira den skina riba, nos a logra, nos a traha nos logo. Sí. Anto e logo ke waru traha dor di Lincoln Charles, yu di defuntu Samuel ku nan a mata na Na Saba. Na Saba, korekto. Tempu ei nos tur a draga bij ku un florin, uh, ku tabata, e tabata, e tabata wòrdu omschreven komo zoontje, zoontje van Charles. Esei ta nos tur a pag'é. De tempu ei. Te ku dia el a hasi 18 aña te 21 aña, un kos asina. Ke men, e tabata kier a traha e logo, pa kolmo e ta graphic designer, enton nos a trae. Despues a bin un, un diskushon ku si, pero e burgerpersoneel si, ku ora bon tabata polis, ta polis so, kiko. Enton mi a bisa nan tende, sorry ku ta sona un poko bruto awor aki rumannan, mi di ku nan tende, si ta tin burgerpersoneel polis no ta por a bira atras ki ora ke ta ke. Pasobra ta nan tabata prepará tur tur kos pa nos por a hasi e trabou. Karnaval ta polis ta parti kuminda, na garashi ta polis ta kambia tayer, den administratie ta polis ta sintá ta hasi eseinan. Anto bo sa e kos e trese mi nan tiki disgustu, vooral serka mi, pasobra mi ta bisa nos no mester ta mal agradesido. Anto e loke ku bo sa ta purba ta trese dilanti awor aki ta kompletamente loke mi tambe a purba a purba splika. Pasobra burgerpersoneel ta un parti integral di kuerpo polisialnan. Sí, sigur, sigur. Sí, sigur, sigur. So den e rosea ei, si mi tuma e palabra bek, nos ta, komo nos ta konsiderá nos mes ainda den e forma di oprichting, ora nos ta sinti nos mes kómodo, nos lo ke bai bek na notaris i pone un amienda den dje pa burgerpersoneel tambe. Pero al momento nan no ta wòrdu betrokken, nan no ta envolví. So, anto esaki tambe ta motiva. Nos no tabatin un lugá òf un persona pa bai kijk af kon pa pone nos puntonan op un rei. I na ingles mi ta bis'el, nos no sa loke kiko nos no sa. Na kaminda nos ta bin haña. Na kaminda bo ta pasa bei. Sí. So, e tin algun burgerpersoneel ku ta sinti manera nan no ta wòrdu balorá. Sí, pero mi no por a wak tur kos e mesun dia. Pero e ta in the making tambe. Sí. Um, bo sa ku um, loke sí nos ta bezig, nos ta tra a base di e logo ei nos ta trahando un pen pa tur nos miembronan. Um, Anto no e miembronan, ya como Once a Cop, Always a Cop ta regardando, bo ta mira tambe e logonan abou ei, of e bandera di Antias, antes e logo di Korps di Seis Estrella. Nos ta um, concentra riba tur isla, ke men tur isla e personal uh, ex-polis, pensionado, ku ke un pen de kon, um, Promé komo konmemorashon, anto di dos pen ta un orguyo pa ora bo tin un grupo di polis ku ke bai hasi un bishita òf ke bai un entiero òf whatever, nan tin un pen pa identifiká nan mes. Anto bo sa e ta hasi e kos mas formal. Esei ta e dos motibunan. Ke men bo tin bo identi. Pero nos a pensa mesora despues di diskushon tokante burgerpersoneel, nos a traha un pen apart pa burgerpersoneel tambe. Ondersteuning tin skibí riba dje. Paso nan tin e balor, i mi ta kere lo ta great tambe ku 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 bosnan ta tumando nota, paso burgerpersoneel ta sona manera tiki, ondersteuning ta sona tiki mas formeel. Sí, sí, sí. palabra nos por bai nana, pero nos sa ken nos kier men. Sí, maar e ondersteuning ta zona, e ondersteuning ta zona hopi mas na su lugá. Si bo wak, si nos bisa, ey, e administ, politie administratie ta manda bo papelnan di overwerk, nan ta bai financiën ter uitbetaling. Bevorderingnan, bo tin bo, bo PZ. Sin bo PZ, bo organisashon un ta drei. Anto, anto, P'e motibu ei nos nos mester balorá e e ondersteunende ondersteunende personeel, e burger ku ta seka nos. En bèrdat. E ta kore patruya, e ta bai asistensia, e ta hasi politiewerk, pero sin su kontribushon den full organisashon, e polis no por funshoná optimal òf no por funshoná práktikamente mes. Anto, p'esei mester betrek nan bij den e parti aki i mi ta mira ku e parti di ondersteuning ta algu ku ta zona tremendo pa ku e personeel ku ta den administratie. Ok, no, great. Ta, pero bon, ta, huntu nos ta yega, no? Ta huntu nos ta logra e kos aki. Bo sa hasta polítikamente, no ku ta metiendo ku polítika, pero hasta polítikamente e konsepto aki ta trese un unidat pa loke ta trata e union ku a bai pèrdí pa loke ta trata hermandat den e kuerponan. Pasobra mi no ta papiando di kada kuerpo riba su mes, no e kuerponan. Polítikamente nan a separá e islanan fe otro, pero e kurasonnan a keda semper pegá na otro. Anto ta p'esei, por ehèmpel, e Once a Cop, Always a Cop a trata na kubrí e seis islanan. Pero bo no por kubrí e grondig, ke men mester di kada isla independiente ku su organisashon. I huntu nos ta krea. Kiko ta un delisia pa mira? Ora mi ta sinta bo kere mi, hende aki ta asina tantu bezig manera shonnan awor mi ta bisa mi ku dos koleganan ku despues di un aña i mei di un groep app di Once a Cop di Antias, awe pa kolmo mi a kaba bin ka Geronimo Juliet of Geronimo Juliet di Isla Riba. Di Sint Maarten, si. Si. Hende aki ta mas o menos 200, 200 tiki. Den un aña i mei hende aki a presta di yega kasi 120,000 mensahe. Ke men e promé ku ta kuminsá ta Watty Cardoso ku su 89 aña ta kuminsá manda kos. Tin regla si, kuente muhé sunú, ku palabra malu, ku kritiká. No, e kos tin ku keda sosialmente sano. Pasobra hende den grupo i no esei so, tin kolega ku nan kasá tambe ta wak nan telefòn awor e muhé ta kere ku ta kos bon nos ta bezig kuné, ta haña poko muhé atras afó ku kona ke no ta sinta. Ke men mas sòru di tene e grupo semper limpi i tene akustumbrá ku ta asina mester ta. I hopi di nan ku awor aki ègt tin ta konvalesiendo. Pa kolmo, de paso, un pronto rekuperashon pa Anthony Dortalina. Nos a komprondé ku RS Martina tambe ta sufriando, sufriendo kebrante di salú, ta mi eks hefe na Rio Canario antes. Anto, bo sa, nan ta konvalesiendo Chucho Maduro. Pa kolmo mi ta tin e honor di tabata práktikamente e último hende ku el a bèl, promé ku el a muri un dos siman pasá. Sí, no tuma nota, sí. Sí, prácticamente ta di mi stem mas, pero nan yama mi, que un honor asina grandi pa mi. Anto, bo sa, nan ta convaleciendo, nan, anto e cosa ki ta tene nan toch bezig, no? Nan ta conversa, tin ora nan ta trece casonan dilanti, nan ta discuti casonan djawo. Algo ku bo ta bisa ku dem, hendenan aki ta sinti nan mes balorá di tal forma. I bosnan, manera Richard tabata splica mi ayera, bastante ayera. Así men tin aña como san ta reuní bai bishitá hende. Bo sa kon grandi e koi ta pende? Kosi ta grandísimo. Nos tin un idea. Sí. Nos a, den misa, ayera toevallig, ya, mi no tuma parti na e celebracion mirando di otro compromisonan, pero ayera mi ta kere un di e personanan conoci, segun mi for di tempo di Antillas, ta Werner Chiwein Barkmeijer, a cumpli aña ayera. Anto cu tur e cumpleañosnan tin un Facebook page cu yama Fundacion Valorando Polis Pensiona. E riba nan por wak tur e potretnan y con nos ta yega cerca e cerca e cliente, cerca e colega. Nos ta bai prácticamente e ta un surprise. Auto di polis ta yega, zwaai licht sirene, dos tres auto, varios colega. E no ta bai pa nos yega cerca e colega cu e mester tin bolo, e mester tin snacks, e mester tin un fiesta. No. Sinku, dies minuut nos ta even cerca dje pa e sa cu su coleganan no lubid'é y cu e ta parti di nos keto bai. E ta conta, e ta conta. Ta algo hopi grandi, shunan. Hopi, hopi, hopi grandi. Mi ta kere firmemente cu bosan trabou ta un trabou noble. Un trabou ku meresé rekonosementu. Once a Cop tambe ta na kaminda pa bira un fundashon pa nos por sienti ki mas formal. I mi ta kere, bo sa, nos ta lubidá señor ku nos tambe tin ku bira bieu, bo sa. Anto lo bo no ke keda lubidá bo, bo ni mester honra ta tur dia, pero a lo menos Para bon ser polis no, no ta bo so su sacrificio, ta sacrificio di bo señora, bo yiunan, inter bo famia ta sacrifica pa abo ehecuta bo trabou naar eer en geweten. Hendenan ku nos ke honra aki no, ora tur hende tabata kore bai di peliger, ta nan tabata kore bin. Korekto. Anto bo no por lubida nan. Bo no por, bo no por. Kere mi ama gosa e kos aki un mundu, ora mi a tende ku bosnan ta bezig na Aruba. De paso kondoler na famianan di di señor Figueroa. Tambe mi a mira Richard ta manda kon bosnan a bishit'é. Tremendo, tremendo, tremendo. Anto e ta traha no solamente riba e sintimentu di e penshonado ku ta wòrdu honrá, pero su famia tambe. Pasobra e famia ta mira ambu, no su laga e hòmber ki bai pompa su kupi henter dia, anto awor e te bentá ki yonan ta kòrda riba dje. No, e ta konta ke ta bai. Esa ta algo emoshonalmente, pasobra hopi no a verwagt ku hende ta kòrda riba nan ainda. Pa nos, nos ta yama nan manera bibliotek riba pia. Pasobra tur e kennis ei no ta bai pèrdí i ainda nan ta repartiendo e konosimiento. I hopi di nos ta hopi gradisí di nan i loke kiko nos ta repartí na otro koleganan awe ta loke kiko nos a siña for di nan. So e kadena di enseñansa ta siguiendo ketu bai i nos ta un grupo ku ta duna Cesar loke ta di dje awe pa e sintiele na bida. Sí, nos ta bisa e mundo kosnan modernisá, tin computer, tin tin mil y un sistema ku ta laga bisa fasilitá e trabou, pero hopi bia e e e e base kon e kos a kuminsá, kon e tarea di polis a kuminsá, ta e bieunan tine. Anto hopi bia nan por na bo e informashon ku bo por usa aktualmente huntu ku bo modernisashon, huntu ku bo computer. I p'esei tambe nos ta nos ta bisa, ya, den mi kaso ami sa usa nan hopi pa trabou. Mi ta yama mi ta yama polis menshoná puntr'é ki ta ki kon e ta mira e situashon aki. Pasa even na kantor serka mi. E tin e tempu, e ta penshoná hopi biaha nan no tin muchu ku e hasi, anto mi ta brainstorm kuné. Mi ta bisa kon abo ta mira e kos aki? Ki bo ta pensa? Kon nos lo por traha riba e situashon aki? Anto hopi biaha mi ta haña mas yudansa di nan pasobra nan tin e tempu. E ta bai kas, e ta sinta, e ta pensa. Hopi biaha mi ta haña kos uitgewerkt. E ta trese algu pa mi, Richard mi tene ki. E ta yama, nan ta yama mi Richard pasobra ya, nan tin mas edat ku mi. Dus mi tene ki Richard, mi a pone kos aki riba papel pa bo. Kon bo ta mir'é? Anto mi ta haña un kos práktikamente kant en klar. Un yudansa grátis, anto hopi bia e bon yudansa sin sin tin laga mi bisa un laga mi bisa un parti di e ta midi forsa. Ora hopi bia bo ta haña tin hende no ke ya nan ta na bo e idea pero nan ke pa bo pa bo ta mihó ku nan. Pero si e ke penshonado bo ta hañ'el bo ta hañ'el di kurason pasobra E ta tei kaba, anto e ta aki pa yuda bo. Anto e ta yuda bo bibia ku su eksperensia. Kosnan ku el a mak mei, kon el a bai fout kuné, kon el a drech'é, anto kon e ke pa sigui bon ku bo. Anto, anto asina ei ami ta usa nan den e bon forma i mi ta mantené e kontakto. Awor aki ku e fundashon nos nos tin nos tin e kontakto muchu mas mihó, muchu mas grandi i poko poko nos tin e koleganan yòn ku tambe ta join. Pasobra, manera bo bisa, ta yega un, ta yega un dia ku nos tambe ta den situashon ei. Dus, Ei, ku tin ora mi ta krak masha ora mi lanta sinta kaba, pero bueno, mi ta yega tiempo. Dus, Ricky, bo ta lanta, bo ta lanta kana asina ki ta dura mane kuater stap promé ku bo règt kompleto. Mane, bo ta lanta Sí. poko doblá. sí, E ta bin, bon bo skap'é. korekto. I loke bo ta bisa ei, pa mi agregá na dje, Richard, Kai na ki mayoria di nan tabata tremendo den hulandes, bo tende. Sí. Haña e koi riba papel. Kòrda bon, ami a drenta den tempu ku tabata un honor pa bo traha un mitachi na drechi no. Sí. Tabata Sí, sí, un honor. Awor aki ta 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 ama mira poko ta invulu van en tin. Sí, invulu invulu van en. Ta model tin pa yena. Antes un un proceso verbal no ta di kuminsamentu te abou, pro justisia bia abou. Sí. Anto dai kuma traha hopi na departamento di tráfiko ke men bo por imaginá bo tin involu van ei den. Sí. Mawak, mawak algun potret ku mi ta bisa nos a papia un rato promé, mi ta bisa mawak personanan despues di hopi aña, mi ta kòrda mi mes a les for di señor Bryson, mi a les serka Jack Monsanto, serka Jacobs na Sint Maarten, Strafvordering. Dus ta kosnan ku bo ta keda kòrda i ora bo wak e personanan aki ta personanan ku ta ku ta tremendo, tremendo den e vakgebied. No ta kos ku bo ta tende hopi bia, ey mi tin ku laga mi yama tal hende pa mi puntra ke e ta pensa. No, e e ta domina e materia, domin'é kompleto. Anto mi a keda hopi hopi kontento ku mi ta wak hopi kolega ta skibi kon bon i kon e lèsnan tabata bai, kon nan tabata haña. Laga nos siempre e papiamentu krioyo, e kibra ai atras. Seka, seka e docente. Rompe culo. Sí, esei ta hora erbij. Si bo haña bon tra. Anto, ta kosnan ku bo ta keda, bo ta keda kòrda, pero ta kosnan ku ta, ku ta, e ta tin su bon efèkt. E tin su bon efèkt. Anto, mi ta, mi ta gosa ku ora mi lesa e, e, e komentarionan, anto mi ta bisa, oh, bo, ta kosnan ku mi tambe a mak mee. Dus, e tabata hopi bon, hopi bon. I nos ta agradesí na e, na e bisa na e dosentenan ei ku a forma nos. I ku nos di bisa, si bo wak bon, e kuerpo, ya, anke kosnan no a kana manera por ta nos ta pensa, pero e, e, e base ta danki Dios na nan. Bo sa, na Kòrsou, un kos ku a, mi no ke usa e palabra daña, no, influenshá funshonamentu di kuerpo negativamente tabata politik ka drenta dirèkt den kuerpo polis na Kòrsou. Esei kere mi, paso ántes bo ta kere biaha drenta tabata Bryson, hoofdopleidingsschool, tabata pan, un bon amigo di mi awe, Roland. Un homber mi ke men tambe ta parti dje commission ku tin ku bai. Gregory Romy, ku tabata mi bisiña. GB Martina, Buchi Felipa, ene nan ke men les ke gente. Ene nan ke mi ke men ta ene nan stret, nda wega. Men bota siña ta stret. I den e tempu ei bo no por maginá bo ku bo ta hinka den bo kabes ku bo ta bai serka minister. Niet denkbaar. Juist. Sí. Bo ta por manera? Aki nan Aruba nos ta tin, nos ta tin, ama ku ora mi a yega, bo ta tin Van Aanholt, bo ta tin meneer Martes, aktualmente ta na ta na Hulanda. Pero ta un dje personanan Chinto Curiel, ya, personanan ku ku Bronswinkel, ta hendenan ku a yega i traha nan dias. Toevallig mi a yega i topa señor Curiel hunto ku otro un kolega, mi no ta kòrda e nòmber wòrdu aki, pero ku tabata su klasgenoot tempu nan tabata den opleiding na Rio Canario. Dus asina ei e kontaktonan ta ei, pero ta personanan ku mi ta bisa tambe, aki ta kasi meskos. Kosnan a kambia ku tempu, personanan ta hopi mas geneigd pa akudí serka e minister i i i antes e konan ta konan ku bo no ta ni pensa nan, pero kosnan a kambia. Departamento di Hustisia bo ke pa nan ni mira bo. Sí, bo no tin e kurashi pa bai, pero. Mi no sa si e kolegnan destijds tabata dor di e internat a mantene un un bond mas diferente como nos cu no a y nos a drenta den un otro sistema cu tabata Hapo systeem pa compara e semi militaire systeem de cu nan a experiencia pero como nan tabata nos mentornan nos maske nos a drenta Hapo nos a keda cu e semi militaire sistema toch. Sistema militar ta Bo sa? So, esei a bira menos menos ku kisas nos tin kiko nos tin awe. No ku ta malu, pero e ta diferente. Sí. Aruba bai hopi hopi mas lihé apesar ku ku ya e sistema bieu dor di e dosente ta kustumbrá laga mi bisa e sistema semi militar di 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 Antias ya un par di aña despues e kambionan a bini pero segun e dosentenan a kambia bo ta nota si ku e personanan a bai ku penshon bo ta nota ku esun ku a remplas'é ta bin ku e ideanan hulandes mas laga mi bisa menos menos militarismo den e trabou. Anto anto ya esei esei ku tempu bo ta mira influensia riba kai. Pero mi ta bisa danki Dios na e polisnan penshoná ku tabata dosente e tempu ei, señor Martens ta un di esunnan klave, bo ta tin manera bo bisa Van Anholt, varios otro mas, señor Bernardina ku ta un di e personanan ku ta tabata korpschef serka nos, inmiddels tambe a baha ku penshon. Dus tabata tin e e sistema, laga mi e sistema bieu. Anto aktualmente bo ta skucha segun nos ta bai e aktividatnan ora e koleganan kumpli aña bo ta skucha ku ta sinti falta di e e sistema bieu. Si mi bisa algo ba, den tur kos e tin su plus i su min. E tempu aya tambe tabatin su min den dje. Esun nobo awe tin su plus pero tin su min. Uno pa buska e balansa, manera mi ta bisa e liña memei, esei ta pa bai buska i esei ta algo dinamiko. So e nunka lo ta ful malu, e nunka lo ta ful bon. So esei ta loke kiko ta aktual, pero manera mi bisa, mi nos ta kontento pa esunnan ku a yega un edat penshoná awe, ta ègt hopi gradesí na nan i kualke plataforma, atenshon, kualke kos ku nan lo por haña for di ken, nos ta super kontento pa nan. So nos sa ku nos no por brinda nan tur kos. Nos, pa nos ainda ta den oprichting, nos tin algun planesnan ku mi no ke pone riba e plataforma aki ainda, ma tuma nota di esunnan ku bo menshoná ku nos tambe tin nan soortgelijk pa ora tin kosnan ofisial pa nan wòrdu rekonosí, pa hende no wak ta ken esun ei ta òf asta ora nan ta riba kaya si nan haña un stopteken pa hende por oh bo por mustra algo nan sa òf nan aserká pa un ayudo nan sa wanta esaki ta un di nos grandinan adulto mayor penshoná pa nan no wòrdu bo sa buta un banda manera nan no ta zomaar iemand. Tempu ta bai lihé. Sí, tempu ta bai lihé i i manera mi a bisa nos a kuminsá na aña 94 na Aruba ya aki un par di luna ta 30 aña. Dus den e 30 añanan ei a bin hopi otro klas ku no konosé e e polisnan penshoná. Anto nos nos ta na e aktividatnan atrobe apesar ku tin selebrashon bo ta haña tende ku un polis yòn a para mi anto el a mene el a skual mi anto ya e polis yòn sa ku ta un penshonado anto asina ei tin planesnan pa pa ya pa mas den futuro yega na algu pa ya nos tur sa ken ta ken. No ku mi ta bisa si e polis menshoná kometé un infrakshon ku nos lo bai tolerá ku no bisa ke mag, pero ku ku nos konosé otro mas mas mas. Ken ta e famia? Ken ta e famia sanger blou? Anto esei ta ya kosnan ku nos ke nos ke mehorá den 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 futuro pasobra awor aki mi mes tin algun lesa polisnan yòn ku ya dor ku ta den uniform i den outo di polis ya mi sa ke ta polis pero mi mi sa su nòmber anto pero pasobra e e periodo ta bai hopi lihe. Den nos tempu, temporada ku nos a sali pa evitá esei, nan a manda nos, nos mester a pasa na tur warda dos siman. Tur tur warda nos mester a pasa pa dos siman. Men ta existi un kolega ku lo bo no konosé òf ta un hende ku ta largu malu a vakansi. Men tur warda, esei a evitá ku pero um, bo sa e loke ku bo sa papiando ta algo ku nos ta toka diferente be. Um, pa mi bai bek un rato asina, um, e parti di, di e sistema moderno, wak, mi no ta, mi no ta incliná di bai mucho di acuerdo kuné, bo sa dikon? Ora bo ta trata di un kuerpo, no, bo ta trata un kuerpo ku ta uniformá i armá, bo mester disiplina den nan aki. Esei ta un. Nan a laga internat, paso a haña ku internat eigenlijk no ta un balor agregá na Kòrsou seré. Ke men, bo no tin e gainan aki, e mucha muhénan aki, pa bo forma nan. Nan ta kabi tuma les, bai tardi bai debe palu nan bròdernan. Ke men, bo no tin nan komo hende pa bo forma e trabou. Ke men, esei tabata e promé fayo i m'a bisa minister. E tambe ta di akuerdo. E di dos, e no ta nada personal kontra niun hende, pero bo no por pone un burger na kabes di un opleidingsschool. E ta e Topacio. Esei esei ta un di e puntonan mi ta bisa ya di e polis a penshoná. Seka nos te ainda e ta e ta polis. Danki Dios. I seka nos te ainda Práktikamente ta polisnan ku tin mas ku 30 aña. Esun ku mi sa ku ta na e politieopleidingsschool aktualmente, kasi tur ku ta laga mi bisa den e maneho diario ta polisnan ku e tòg edat yòn pero ku hopi aña di servisio i ku hopi eksperensia den trabou di polis. Anto apesar ku nos sistema ta laga mi bisa ta ménos militarismo kompará ku ántes, Pero tòg e konosementu, e eksperensia di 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 e práktika di polis, nan nan ta pas'é over na esun ayá. Dus esei esei mi por bisa te ainda. Ora mi bai skol di polis mi ta mi ta haña bivoorbeeld un kolega Brown ku ta miembro di e fundashon, mi ta haña un otro señora Arinel, mi ta haña un señora Nadal, mi ta haña un señora German, tur ta onderinspecteur eerste klas. Dus, dus bo ta haña ta personanan, si, un señor Ras, ku ta onderinspecteur eerste klas, tur tur tin nan rango i hopi aña di servisio, mas mas ku 30 aña di servisio. Pero bosnan sistema ainda tin onderinspecteur ke esei na den, no? Sí, sí. E, e, lei bisa tin e mesun rangan, agent, agent eerste klas, brigadier. Zeker nos bo tin brigadier eerste klas, hoofdagent, hoofdagent eerste klas, onderinspecteur, onderinspecteur eerste klas. Bo tin eigenlijk inspecteur, laga nos yama inspecteur in opleiding. Dus is bo tin uh, inspecteur eerste klas, hoofdinspecteur, commissaris, hoofdcommissaris. Anto, Na tuma rang opleiding? E rangonan En prinsipio, lei bisa antes, agent, agent eerste klas, hoofdagent, onderinspecteur ta mará na opleiding. Opleiding, si. Te ainda ta kasi asina ei, pero partí den un sistema di, lei bisa sistema di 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 mbo nivo di kuater aña. Dus bo ta bira agent, agent eerste klas durante di e mbo trayect. Anto ku chèns si ku bo por Si bo faya bo ta haña e bo tin bon beoordeling, bo faya logis bo ta haña bo bo bevordering den den e rang pero bo ta haña un chèns pa bin bèk. Ok. Serka nos nan a bini ku un briante idee di un reorganisashon ei. Bo sa hopi be nos ta wòrdu promé ku mi sigui ta na Aruba so e no a nase pero manera el a bira polis ta na Aruba nan a mand'é. Mepe Smith, Mepe un bon tardi. Mi a manda kuminda pa bosan, kuminda bosan. Sí. Saludos, saludos. Manera el a sali ta na Aruba nan mand'é. El a traha den añanan 60. El a, el a bira polis den añanan 60. Uh, despues el a bai Boneiru tambe op ñai. Comienza temporada ku tur opleiding di ku bai Kòrsou. Uh, tabata un prominente miembro di Bonti Polis tambe, que me na trese basta cambio. Pero pa bin bek, um, esei tambe ta un kos ku Reorganisashon a bini kuné, mi no sa ta ken a pens'é, mi ke, mi sa mas o ménos ta ken, pero bon ke betekte hende tanten ku bo no ta 100%, pero e sistema ku nan a bini kuné ta un sistema ku ami no tabata muchu di akuerdo kuné. Bo ta pasa un opleiding promé, paso a disidí di pone polis su diploma na evaluashon di Departement di Onderwijs. Ok. Mi promé pregunta tabata ta, den departamento di onderwijs, tin hende ka traha polis? Tin hende ka traha polis ku por evaluá un opleiding di polis i e resultado? No, tòg? Ja. Di dos, Opleiding no antes tabata 15 luna, tin ora por loop uit un tiki, pero tabata 15 luna bai traga ei. Bo ta haña tur loke bo ta bo formashon teorétiko, Correcto, sí. Fo bo ta haña e mentornan ku ta kaba di forma bo pa loke ta trata bo trabou. Bo ta haña un kombinashon. Sí. Awor aki, mi último programa ku nos tabata tin minister, minister di awor aki si un klas, pero bon, bo sa fe ki tempu un klas a drenta? E di awor aki si, mi di ku e minister, mi tin un notisia poko tristu pa bo. Na final di bo karera ki 2 aña, no, ainda e klas e un gradua, bo sa. El a keda wak mi komisario. Kon bo ta mara un opleiding di polis den un kuerpo ku tin mester di por lo menos 300 polis mas na 2 aña? Ja. Anto ora e produkto sali ei fo, Enda kla. Enda kompleto. Leu for kla. I ainda ta bini a duna polisnan oportunidat pa baha mas tempran. Bo sa kiko e trese ku tur bo kennis ta bezig ta bai. Ja. Ainda awor aki ku no ta drentando inte, ta keda struggle pasobra nan no tin nan no tin un houvast, no tin hende mas ku experiencia pa tuma nan. Mi sa ku e ta kana na Aruba. Pasobra mi no a hasi un survey pa mi duna un kontesta klave, pero den un distansia ku mi ta ku mi ta wak, tur kos mester tin un evaluashon. So si loke kinan bin kuné nobo òf diferente, e mester tin su motibu ku e sistema promé segun nan no ta ta funshonando bon. So nan bin ku esaki, so e grupo mester tuma un evaluashon pa wak si ta mihó si òf no. I tuma e kurahe si nan tin ku hiba e bek pa bo buskan mesun topiko buskando e liña memei. So kambio no ta bin zomaar, pero ora bo bin ku un kambio no ta nesesariamente e lo ta miho. Pero bo tin ku dunele un chèns i evaluá si ta miho si òf no. Paso loke ki bo menshoná tambe ta un punto, e durashon ku lo dura pa un kolega nobo bin riba kaya, mientras tanto bo tin koleganan ku ta bandoná no kuerpo. So kon bo ta yena e bashi ei? Mirando tur e dinámiko di bida ku krimen yen departamentonan sofistiká ta habriendo. So un grupo mester tuma e momento pa evaluá i pa kontestá e pregunta kiko mi ta kere ku e sistema nobo kisas Kiko sa falta ta control. Ami, ami ta bisa, ken ta controlando esun cu ta controla? Pa wak e cos. De controleur. Basta so, um, ami pa ami ta, ami ta kere den tur sistema ta bon. Ta si e ta wordo ehuketa bon ta e otro cos. I evaluá na kaminda. Kon ku bin ta hende. Evalué. Kon, Mane bo ta bisa kontrolé. Kon ku bin ta hende ta bai hasi el, so e sistema nunka ta malu. Esun ku kisas tin ku hasi el bo tin ku schuif pa e hasi pa e bai bon. So pero esei ta mi no a tuma tempo pa bai pa mi duna un opinion direkto. No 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 di mes nos ta papiando pasobra sa kiko ta pasa e solo hecho ku por ehempel Richard a trese un punto hopi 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 positif dilanti kon e si ta hasi uso di e esperienshanan di antes ainda. Anto, ene na kita dispuesto pa yuda den grupo di nos tin ora tin ora mi ta haña yamada no nan ke papia nan ke expresa ta p'esei mi a bisa minister pa nan atente atende ke ene aki paso nan tin bon idea ta paso nan ta bieu nan idea ta chapo. No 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 Sí, hopi bia nos ta pensa. Nan ta bon bij den e Sí. mundu awe. Hopi bia nos ta pensa ku paso un persona bai ku penshun e persona su conocimiento no ta no ta sirbi mas. Mi mas splica hopi hende cu pensioen ta door cu e sistema ta saca bo afo ora bo yega cierto edad. Paso si no tabata ta pa e sistema hopi di nan lo ta trahando ainda. Pasobra un ta tur ke bay. Semper bo ta haya un of dos cu ta bisa tende mi tabata tin suficiente of mi ke haci algo otro. Of echt mi mi ke keda kas disfrutá ku e famia. Pero e gran mayoria ta sinti ku nan ta fit, nan ta sinti ku nos nos por bai e extra mile. Anto nan ta willing pa yuda. Anto p'esei nos ke nos ke balorá nan pasobra si e sistema no a saka nan, nan ta parti di nos ketu bai. Bo sa, Pa pa bisa e palabra un tiki mas por ta zona hasta pret. Nan por laga e kore trei ladron, pero nan por splika bo kon ta kore tur trama mihó si. Bueno, no, nan por kore trei ladron mane antes, pero nan por splika bo si tene kita tal manera bo no kore su trapa abo un kansa. Rumannan, nos a sobra net nuebe minuut, bo sa mira kon liel a bai. Sí, el a bai tempo bin rápido. Sí, sí, sigur, sigur. Um, Kiko, para mi rato asina na mi dis. Um, momento sa, ta na mes ta conversa cu mi den durante el programa. Um, Kiko eigenlijk ta e bosan ta mira como futuro di bosan fundacion? Bosnan ta mira ku bosnan, paso kon ku bai bin, e direktiva ku te awor aki, e tei, pero bosnan ta bezig ku e generashon ku ta biniendo tambe, boso ta leuk, lo ta hopi tremendo si bosan por kohe dos tres dje yònnan tambe pusha ku bosnan pa kuminsá hinka nan den direkshon pa nan kuminsá siña haña sierto Kennis di e di nos grandinan. Bosan ta bosan ta ta koe direkshon? Sí, mi ta Si mi ta mi barda hari. si mi tin ku kontestá. Nos tin no nos fundashon ta varia wat betreft leeftijd, ku e mesun pensamentu ei, pero no riba e leeftijd so, riba e kreativitat di nan, riba nan deseo i interes pa e meta i manera nan ta sigui hisa e edat di penshun, Nos lo ta kinan den e fundacion pa hopi aña. Ok, so esei ta un. Bo tin me aña un entiero met eer prome ku bo baku pensioen. So, um, nos tin hopi ideanan ainda, nos tin nos denkteam den e fundacion mes tin hopi idea i creatividadnan. I manera mi ta ripiti, nos ta den e forma di oprichting ainda. So pa contesta bo Pregunta directo, Si, nos tin tur esey riba nos checklist pa tene cu nos ta bezig ta tene cuenta cu pa si mi pone den deporte nos ta percurando pa nos tin un farm system so pa ora nos no tey mes e wiel no lo stop di draai e tin un continuacion. Si, e fundicion tin tin algun colega basta yong. Mi por menciona uno mes, un colega nos tin yama Yonchi Kok. Ta un di esunnan den misa mas mas yong. Mas yong ku ne tambe. Sí, nan ta nan ta yong den dienst i nan ta miembro di e di e fundashon. Dus e fundashon no ta solamente polisnan, mene mi persona ku barku ya ta kasi yega trinta òf bara pasa trinta dienstjaar. Dus ku nos ta bisa, no, tin koleganan yong ku mi ta kere aki un par di aña nan ta esunnan ku ta tuma over. Mesko mi mi no ta den direktiva di di Korpsweek na modo di bisa, Pero ku tempu tambe a zòrg pa pone polisnan yòn ku ta bin ku idea, sanger nobo, ku ta bin ku ideanan ku nos ta bisa ban pone personanan aki den den e den e direktiva pa ya nan tambe haña e eksperensia for di nos pa dia ku nos no t'ei nan por sigui bai ku e e fundashon. E bodol no ta pa ora nos no t'ei ku e fundashon a kaba. E fundashon sigui pa hopi aña mas pasobra kada aña tin personanan ku ta bai i tin personanan ku ta bin erbij. Si mi tin ku pensa algo, mi tin, nos tin ku duna hopi gradisimentu pa e koleganan pasobra nos tin un kos ku nos yama style di fubu, for us, by us. So e fundashon ta wòrdu sostené finansieramente dor di e koleganan aktivo Tambe, so nan maandelijks tin un bijdrage chikito cu ta bay directamente riba nos cuenta bancario y nos ta habri pa donacion di Donacion. cualkier. Esey mes un fundacion ta bon. Si. So e coleganan activo den dienst, danki na nan tambe e fundacion al momento ta hañando su fondo pa sigui draai cu nos actividadnan cu nos tin awe. So na tur di nan cu ta scuchando of cu lo tende despues, Di nomber di Fundacion nos echt ta hopi gradeci na nan. Cu nan ta na altura di esai tambe. Tremendo, tremendo. Once Cup, um, nos ta bay pa december, nos ta cuminsa formal riba e parti di haci e fundacion. Basicamente, um, ta mi so ta Once Cup. Un par di luna pasa ma uh, hinca un colega mas di mi aden, Chevy, pero el a cuminsa traha aki riba um, como polis mes. Chevy tin un, un, un trayectoria Chevy Provence, Robert Provence, tin un trayectoria men sublime, e guy aki ta tur cos el haci den polis, bo por bisa ta un super cop. Anto na Hulanda ke makamba nan ke koe tene ku ku brasa, ku pia, ku djente, ku tur kos. Esei ta pone ku e no por tei mas tur djasabra. Pero um, e meta di nos, so m'a kumins'é mi tin dos aña algu ta bai. El a kuminsá chikitu, despues el a bira loke el a bira. Pero mi intenshon ta pa keda pa semper. Paso awor aki ku m'a kabi pone, laga nos bisa ègt riba pia, ku e parti di fundashon ta kome bai kijken, esei ke men ku por ta lo mi ta ni e promé presidente dje fundashon. Paso ami ta kere firmemente ku tur loke mi hasi den algu por estilo, no ta pa mi mi ta hasié, paso ami no tin mester fama. Mas e sufisiente ku den mi bida ku mi tin mi dos plak e fama, ku mi tin mi dos plak e rekonosimentu, ke mi no tin mester tipo e kosnan aki. Anto ora bo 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 no ta pensa riba bo mes, e kos ta kana un tiki mas nechi tambe. Ke men mi tambe te kuminsá pronto, manera mi yega Kòrsou ku un farm system, un direktiva i un farm system, mi tin hopi bon kontakto ku ku kuerpo, toevallig esnan ku ta den PR i mi ta kombersá ku nan regular, ta nos ta di e mesun ainan, etcetera, etcetera. Rosalina ta net tres luna despues mi, e hefe di di PR awor aki. Ke men mi tin basta kontakto, nos tin basta idea, pero atrobe sintá na Hulanda aki mi ta por a logra nan. Mi por a logra tur kos i na telefòn te kaminda mi ta por. Um, loke tambe, um, esei di mes nos ta keda den kontakto. Mi mester a kuminsá aña pasá, mester a kuminsá, mi a forma e direktiva tur kos, pero atrobe ami mes no ta tei. Un direktiva organisatorio, pasobra nos ke bai kuminsá ku un Korpsweek dje penshonadonan aki. Paso, sí, um, Hopi bon. Sí, nos a keda p'e promé, nos ta organis'é na Kòrsou, despues nos ta pasa e siguiente aña pa Aruba, despues, enfin, tur isla ku e penshonado ku por, nos ta ban un Korpsweek tur aña serka nan. Paso atrobe e hermandat ka bai pèrdí, nos ta kuminsá trae, i e generashon ku ta bin tambe ta un bon kos pa e kuminsá mira, no? Paso e kos ku mi no a trese dilanti awor, reorganisashon na polis a kibra e hermandat. El a gewoon kibr'é. Paso fe ora bo kita e rangopleiding, ta kuenti the right man of the right place, anto tin ora bo ta ña bo ku un hende ta bai dilanti a base di su kennis, sino a base di su kennissen. Bo ta komprende? Mi ta kòrda un tempu, a kòrda un tempu unda nos tabata grita ku Ta partimento estrella ta sali, bo ta sali anochi, bo tin wak ki ora bon, pa estrella kai riba bo schouder. Anto e kos ainda tin mester, paso estrella, boton, strepi, tur tabata un orguyo di un logro di un opleiding, bo sa algu mará na dje, i no paso bo a solisitá e gesprek ta bon, ta bo ta chef. E, e, e kos ei ta pone ku e kolegialidat ta kibra poko, paso mi ta wak mi ta pompa bo pa mi, bo sinti nan. E tambe ta bin na dje. Bo sa, mane mi sa tur kos tin su, tur plus ta bin ku su min. Min, korekto, korekto. Paso, si bo ta mas hoben ku mi, pero bo tin mas konosimentu ku mi, bo tin mas leiderschapstijl ku mi, anto ami lo ta bo superior, pasobra mi ta mayor ku bo, mi a yega prome ku bo. So, e tin e balansa. E balansa. Esei tambe tabata algu robes, mi a pasa den hopi be. Hendenan kompletamente inepto komo mi shèf. Ja. Bon pone explique algo, você não come nem. So, tam tava tin su valkuil e tempo na ya. E, e, evaluacion. Pero Sí, no, mi ke bisa danki pa duna nos e oportunidad eh, despues ku nos a kuminsá interkambiá fotonan di aña 70, 80, 90. Eh, nos a traha, mi persona a traha ku varios Polisnan dor di mi tata ke en pas deskanse a traha na e islanan Kòrsou, Sint Maarten, Aruba. Asina mi konosé vários di e polisnan. Tin mi tin fotonan pa laga otro personanan wak kon e kosnan tabata ántes. Mi a wak Tico Ruiter bijvoorbeeld, un bon amigo di mi, a komentá riba. Che, a komentá riba un di e uniformnan ku mi a post. Como manda pa bo persona ku bo post tempu tabata bisti e tenue full na blanco. Mi ta klara, mi wak abou el skibi algo ku mester mester a keda mantené. Pero atrobe a bin kambio, e kambio ei ta e kambio ku praktikamente segun mi fin aña 77, 78 Kòrsou a kambia un tiki, Aruba tur esnan di ketu bai den French blue. Mi sa e historia un tiki, pasobra mi a topa e persona huntu ku mi defuntu tata, dus mi a keda kompartí ku tur e personanan ku ta vòlg e plataforma. pa nan sa kon e tabata promé, kon el a bira, etcetera, etcetera. Dus te ku nos a yega na e situashon di awe, kaminda mi a menshoná ku mi ta forma parti di di e direktiva di Balorando Polis Penshonado aki na Aruba. Anto asina ei huntu ku señor Barr nos a duna un splikashon kiko ta e fundashon. Anto, ya, mi kier a gradisí un bia mas pa a permití nos ya awe trese dilanti nos lei bisa e fundashon i asina ei un ora pasa rápido. Sí. Di mi parti mi ke bisa mesun kos, danki na bo persona, tur bo siguidornan i sperando den futuro nos lo por tin mas interkambio ku kualke koleganan mirando ku nos a kabi sera un relashon tambe. Sigur, sigur. Ta esaki ta hermandad, no? Paso ami ta mira e kosnan aki semper komo oportunidat pa kresementu di e meta. Awor ei, esunnan ku ta siguiendo nos. By the way, e ta poko abou awe, paso Kòrsou a kabi bira kampion. Pabien na Kòrsou. Hey! Mundial di Little League. Tremendo. Pabien, pabien. Sí, mi wak na mester un ku Chinese Taipei, anto akinan tambe, kere mi, ora ku Kòrsou gana, nos tambe gana. Sí, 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 sí. Nos pone asina, ey. Nos a come nan se te ku batata gana nan. Sí, varios persona tabata ta, ma kombre ku ta un ora wega lo mester tabata ta. Sí. Pa asina, ey, pa bo wak ku nos tambe ta vòlig aki. Ma ta vari hende nan ku ey, wega ta un ora. Mi di, ya, maar mi tin, mi tin, mi tin un kompromiso ku once cup, always a cup, dos or. Dus, nos mester a prepara algun kos. Si no, nos tambe lo ta ta por ta Den e ambiente. Den ambiente di, di, di baseball, pero no, pa bien. Sí, danki, danki, amo. Danki na, na Kòrsou. Danki na nos tur, paso ora Aruba gana, ta, ta, ta nos tur a gana, ora Boneiru gana, ta nos tur a gana siento. Correcto. Atrobe, políticamente ta wòrdu kibrá, pero e hermandad ta keda semper. To vooral e parti di, di Blue Blood aki, e no ta kaba. I promé ku mi konosé, mi ta wak un di par di par di potretnan den polis mes. Si ku mi tin algun pensioná, ta tin tremendo beisbolista. Wak, ma wak. Nos kumsa na Simmons mes. Mi tin hopi tempu sin. Elston. Ora mi wak, mi ta kòrda tempu ta ta yòn Elston Simmons, bo tin Filbert, bo tin vários otronan, mi ta kòrda tempu di PSV. Ma kende manda un par di patrèt. Den siman di kòrsvirnan di antes, tempu PSV, futbòl, futbòl, dus vários bida bida kos. Wak, bosan tin, bosan tin, bosan a traha un página kaba di e pensionadonan? Bosan tin un página di Facebook? Sí, sí. Tin, tin un Facebook page, Valorando Polis uh, Pensioná. Okay. E ta riba, mi ta, mi ta manda e link uh, pa bo persona, pero e ta riba, nos ta riba Facebook. Uh, e riba nan por wak tur e, Actividad. e actividadnan di cumpleaños di tur e polisnan te ku awor aki, ku ta pensioná ku cumpleaños. Awel bon, mi ta, nos ta ban buska e pagina pa nos like. Dado un caso, si bo a ripara cu no a bin nada di bosan pagina riba nos pagina, ta pasobra mi no a mira ken a siña ahi, mi no a wak e. Pero lo ta bon ora tin cosnan, nos ta den contacto, bisa mi, mi ta buska e pagina, mi repost e pa bosnan, pasobra mi no ta bai, mi no ke pa kue e cosnan di bosan yinke den Wanso Cup. No, e fundacion su actividad, Wanso Cup ta share. Ta enteramente otro cos. Bo ta comprende? Paso, o sea, tin gulimento y nada. Mi ta, awor e nan, fe na kuminsamentu, ma di nos a papia un ratu, verwacht ku nos ta ban traha riba dje un be pa luna, Fundashon Balorando Polis Pensionado ta bin hasi nan programa, nan tin nan hende, nan pensionado, ku nan loke papia kuné na entrevista, i e ta pasa gewoon kinanan, libremente nos ta, nos ta apresiá mes. Pasobra e reken men ku mañan Dios ke ami no tin mester bai Aruba, bo sa mes por entrevistá hendenan pa mi. Ando ta kla. Ota Vasco welcome, ota Vasco welcome. No, mi ta pensa si, lora den playa un rato, pero no ku bo sa mes te nanan. Ento, bo sa e kos ta masha great. I um, exposure ta un di e kosnan di mas grandi awendia. Vooral den media sosial, ta exposure ta konta. Anto nos ta ei sigur sigur ami ta un hende ku ta kere firmemente den exposure di otro hendenan. Ta tene nada pa mi, once a kòp, manera mi a bisa boso, e kos aki un bek ke ami tin ku hala un kantu, mi por keda den background ku yuda ke eseinan, pero e no a wòrdu hasi pa mi i mi sa ku boso tampoko a wòrdu hasi, ta hasi esei pa boso. Boso ta hasié komo apresio di loke boso a bin haña. Loke nan boso a siña fe dje, ene nan ku boso a siña fe dje, i te ainda boso ta siñando fe dje. Kos ta tremendo. Na mi kuminsá ku Richard, bo último palabranan, bo último No. mensahe. Mi bisa, danki un bia mas pa permití nos, permití mi riba e plataforma di Once a Cop, Always a Cop. Mi no sa vòlg tur djasabra ora ku e ta riba un live stream, pero mi sa sinta nochi así trankil wak bijvoorbeeld Grandi Jansen, Tico Ruiter, varios otro polis mas ku mi ta kòrda ora mi ta mas yòn, mi tabata mira nan den den ora nan ta agente, agente eerste klas. Dus awor aki ya mi mes ta den un den un kaderfunctie na polis, pero mi ta mi ta volg nan pasobra mi mi ta gusta e e historia, bo ta siña loke nan ta trece dilanti tambe. Dus danki pa permiti mi, danki pa permiti nos papia y nos lo contribui cu mas bia den e programa. Página di bosnan. Sí, masha danki. Richard, Emiliano, bo último, bo último mensahe. Un bia mas, meskos danki pa e oportunidat. Den mesun rosea bisando danki, nos ke sigui duna danki na Señor Hesus ku ta duna nos e forsa i e sabiduria ku e energia pa hasi pa esunnan ku nos tin na pecho di bèrdat, sin buskando algo en kambio, i na tur esunnan ku ta sosteniendo, atendiendo, aportando pa e kousa, ya mi ta bai ripití bo palabra, kousa nobel ku nos tin pa nos koleganan penshoná. So un bia mas, danki. Danki na bosnan. No, Feliz mi no tin dia, Fred. palabra. Sigur, sigur. Mi no tin palabra pa gradisí bosnan. Tantu Once a Cop, Always a Cop komo e plataforma mes entrevista ku ta na bosan disposishon, ta bosnan kas. Kalke agasaho, hasta un live bosan por bai den pura un selebrashon ku bosan bai. Nos ta bai un live, nos ta program'é adelantá, mi ta set up tur kos. Nos ta bai un live un ratu pa tur hende por mira kiko bosan ta bezig kuné pa e mundu por mira e manera ku e a siña, e penshonado ku a siña ata nos ta bezig ta dun'é su elogio. Ke men nos, sí, nos ta ban traha huntu, ta un honor pa mi pa tin bosnan den programa, pa tin un yu di un shèf, di mi promé shèf, so Walter tabata mi promé shèf. Dikon? Paso dor ku nan no a kaba di forma e klas, anto nos ku a pasa e e e e tèstnan den un tiru tabata nos tres. Pa nos no bai buska otro koe hasi, nan a manda nos bai traha na staf of komisaris. Anto nos a bai traha bai dje. E ku Blackman tabata huntu sintá den kantor, Fred Wiel tabata hoofdcommissaris e tempu, el a kaba di bira hoofdcommissaris. E tabata mi promé shèf. Ki ora si mi tabata silá riba dje, su kurpa ta altu. E men, tur hende ta kana wak abou asina aki. Anto tin ora mi ta vacilá riba dje, mi ta bisa, Ai di. Bo sa, e ta tin un manera ta hasi manera ku e no sa kiko ta pasa rònt di dje. Ta hasi manera mira bo, pero e ta Un dia mi a gana asina aki, awa mi a gana pasa, mi a hasi. E di ta asina ta saluer. Koe horamba wami misa. Kere mi, mi no sa ke homber horamba wami. Ta un honor di tin yu di defunto Walter tambe den um, programa. A mi no tabata sa ke ta tin yu homber, kere mi. Okay. Mi no tabata sa. Ta hopi great. Bart, ta un placer tambe di conoce bo. Um, bar ku dos A, shonan. Mi gana busca bar ku un A, sí, ta otro kos. Un placer di conoce bosnan dos. Atrobe, entrevista ku i Once a Cop ta na bosan disposishon. Nos ta ban traha huntu na bienestar di e bieunan. Shonan, bosan ka sigui tambe awe no ta hopi hende, un tin ora nan ta wak e programa despues i nos ta haña un report despues. Awe no ta hopi hende, mi sa ku tur hende ta selebrando, pero awe nos a kuminsá ku algu hopi positif. Otro siman mi no sa ainda ta ke nos tin, pero awor nos ta ban traha riba invitadonan. Mi no sa di kua isla de bai ta tambe, pero pendiente pa otro siman otro programa di Once a Cup, Always a Cup. Wara mi ratu na mi sera ku un di nos um, bale la pena bosan wasila riba dje tambe. Mi ta traha, hopi be mi ta traha kompilashon ku e potretnan ku nan ta manda den e grupo, ku ta infinito, na mi bisa bo snek. Ja, wel si. Si, shonan, felis tardi, un pasa un bon an. Sorry, un mas aki, tambe ta Rubiano kasi, ta nase, soy nase na Aruba. Ta Ah, Bak. Sereno Bak. Sí, sí. Ta kwara ma wak la bisa ku. Tambe. Sandosa kante mesun, e mesun, mesun pieza na Song Festival. Ah, el a hasié ku bo tambe? No, no, pa mi wak ku mi ta volg, mi ta volg eh, segun mi... Ami ku ne a kanta men piesa. Juist, korekto. Pasado, pasado. Pa volg e programa. Bon kantante, bon kantante. Sí, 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 sí. Toevallig nos ta bai den Songfestival di Polis ehm, dia 1 di sèptèmber na Aruba aki. Despues hopi aña. Despues di hopi aña. E koe a, el a, el a muri un rato, pero ta bai den Songfestival di Polis. Great. Ami no a gana masha hopi di nan. E por pasa. Mi a gana bastante di nan. A gana basta di nan tabata masha dus. Poko tiene ei um, Halfai ta manda. Mi sa ku senta kora Raymond Halfai. Sí, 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 sí. sí. El a manda un, un song festival ku canta na Sint Maarten na 92. No me no me entrega Ami ku Melton Jansen defunto ku treinen ne. Yes. Tabata dushi tempo aña 80. Masha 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 dushi tempo. Shonan nos ta sera ke esaki. Anke. Bon kere Den mi man el a name El a bisa mi no bai sin chikoti Tin yen bestia pisa Para na. Piskadó, piskadó, yo laga laman ta bon awe. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Tres kili korkoti me ta bon, tortigita yena brita bashi. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Mainta ta mi ta landa solo mi por bai sumpo awe. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Yo laga biste kumpro barreu, awe mente bai kabashi. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Tres kili burruchi me ta bon, dividi den no ku nan juntin. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Del valle mi sale a mi so, dame un comi vaya den. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Tata grandi con Miami, mi impona beka mi so. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Man kayo patrata, tanong kulaga mi na kaya. Bana laman, kumiamchi kumia, kugar soy pisado, nanda solo de mainda, lo mi bakoe, no tapati cabeza, hola nanda subi subi, hola nanda subi subi mamá, mindere mami so, poco poco tanabe la mamá, patirema, patirema, solo acompáñame. Mira na mulai, awe si me llama yo, raza clapa la línea, lo mi bakoe, den fondo de la mama mira, Toma vai pa mi cue, ay rosea la cami, man cállate abri, ya luna llama corazón con man cae cae no da atrás, ya luna llama corazón con man cae cae no da atrás.